May samanan nga gundaway, gagayam kan kakabsat, itintay pa nagtitipon, itintay kakabsat na programa tayo, iti Facebook, gagayam kan kakabsat, iti media ministry, itagtultuloy nga tema tayo, gagayam kan kakabsat, tagnanayo na kinapudno, nga mangted namnama tumunggal may sa kada tayo, gagayam kan kakabsat. Dito manan iti gayam yu ti apo ni Pastor J. Abang, mangidandanon kada kayo, iti bendisyon ni Apo Dios. Kan kasamot iti na indaklan nga panagayat, kan kasamot iti parabor na kakabsat. Kumusta kayo? Gagayam din kakabsat. Iti kalman, na pagtutungtungan tayo, may panggap kakabsat dayjay maudi apaset iti sangapulo nga bilin. Dayjay may kana, maging gana ijay may kasangapulo nga paset iti sangapulo nga bilin. Sapay kadi, gayam din kakabsat. Nga dagitoy kat salsalimot-mutan tayo para iti nanama tayo iti asudegan aw may panangalan niya po Dios kadagiti sa santuna dagiti mang salsalimot-mut iti nasantuan nga bilbilin na gayam gid kakabsat. Iti daytoy nga gundaway kayat ko kakabsat nga sublianan tayo nga pagtutungtungan dayjay nga may kapat nga bilin ni Apo Dios. Tangamin no mapansin tayo gagayam gid kakabsat. Dayjay may kapat laeng iti na idumduma taapay ko na jay laglagipem amo ni Apo Dios nga datayo akas may sa tao ket manglilipat. Isong ako na laglagipem ko na itoy laglagipem iti aldaw panaginana tapno santifikarem kadagiti indem nga aldaw agtrabaho kanto ket aramidem amin nga aramid mo. Ngem iti may kapitong aldaw iso ti may sa panaginana ken ni Jehova Dios mo. Iti daytangal daw di kanto agtrabaho uray niya. Sika wenno ti anak mo lalaki, wenno ti anak mo babae. Wenno ti adipen mo lalaki, wenno ti adipen mo babae. Wenno dagiti animal mo, wenno dagiti gangganat nga da iti unag iti ruruangan mo. Adoy ni Apo Dios nagbilin gagayam gini kapsat iti may kapat nga bilin. Dayti ket para ken kuana, dayjay panagayat tayo ken kuana. Isu nga may kapat kakapsat. Dayjay may kapat kuno na laglagipem iti aldaw santuan, wano iti may kapitong aldaw, tapno santifikarem. Apay ngamin, gagayam ng kapsat. Nga daytoy, aday dayawan tayo nga Diyos, inbilin na nga laglagipon tayo, iti may kapitong aldaw, tapno isukat santifikarem tayo. Ngamin, gayam ng kapsat niya, po Diyos nga mismo, iti nangaramid, anang santifikar, iti aldaw amay kapito. Sarakan tayo kapsat, iti Biblia tayo, ijay chapter 2, iti Genesis, Verse 2, kung ket ti may kapitong aldaw, ti Dios linipas na ti gapuanan na nga inaramid na, ket naginana ti may kapitong aldaw. Kadagiti suami na gapuanan nga inaramid na. Dayjay Dios aday dayawon tayo, gagayam din kakabsat. Isu iti naginana iti may kapitong aldaw. Ket kuna ti verse 3, ket benendisyonan ti Dios, ti aldaw may kapito. Ket sinantifikar na. Agsipod taken kuanan na ginana, kadagiti amin agapuanan ati Dios, pinarswa na ken inaramid na. Atoy, daytoy Dios, gagayam gin kakabsat. Adaan talo nga inaramid, iti may kapitong aldaw. Umuna ko na iti benendisyonan na, iti may kapitong aldaw. Iti umuna, ginggana iti may kanam, ng aldaw. Kasagudayan iti Biblia, saan na ngayon baga nga benendisyonan na. Iti may kapitong aldaw, kuna na benendisyonan na, ken sinantifikar na, gaputa isuti na ginanaan na. Atoy, sana lang nga benendisyonan, pinagbalin na pa yan na santuan, daytoy nga aldaw. Iti may kapito nga aldaw, gayam ken kabsat. Iti daytoy nga gundaway, kayat ko kabsat nga pagtutungtungan tayo, daytoy man panaginana. Ako na nito'y naginana, wano panaginana. Adaan tayo iti inted ni Apo Dios. Magunak nga talo, ti adalan tayo itatang nga panaginana. Talo nga panaginana, wano talo a klase iti panaginana, nga inted kada tayo ni Apo Dios. Amasapol nga ti tao, wano ti may sa Kristiyano, ket aramida na daytoy a panaginana, tapno iti kasta, yataday, wano dayjay ngay ragpat na iti bagbagina, ejay pagayatan iti Dios, gagayam kin kakabsat. Iti umuna nga adalan tayo nga panaginan na malaksid ka dito'y
inbaga na kakabsat iti bilin nga iti may kapitong aldaw. Ket ti umuna pa na ginanang adalan tayo ket isungaro daytoy may kapitong aldaw wenno iti aldaw iti Sabado. Saan nga iti Domingo? Tayo iti Domingo ket umuna nga aldaw iti lawas. Iti may kapito ket isu iti Sabado. Gagayam din kakabsat. Ijay chapter 23 iti Levitico verse 3 kuno natoy. Kadagiti indem nga aldaw agtrabaho kayo. Ngem ti may kapitong aldaw isu ti may sangay na iti nadaeg a panaginana. Ti may sa na santuan a pakagimungan. Di kay agtrabaho ori anya. Isu ti may sang aldaw a panaginana kini Jehova wenno kini Apo Dios. Iti suami na pagnaganyo. Atoy ditoy Dios. Isu iti nagbilin nga kadagiti andem nga aldaw agtrabaho kayo kunana. Ket ti may kapito a panaginana dayta kukwa ni Apo Dios. Panaginana dayta saan nga panaginanak no digiti panaginan anya nga itiramiden tayo kuno ito'y nasantuan apaka gimungan anya nga iti aramiden tayo jay no saan nga agtrabaho kuno na jay iti verse 8 iti maudi nga pasut na kabsat iti verse 8 kuno na ito'y iti may kapitong aldaw kuno na isu tinasantuan a panagigimong. Daytoy kakabsat iti naramid ni Apo Dios anasantuan kuna na panagigim. Kabayatan na sika. Siyak kanda tayamin ngagdayaw kini Apo Dios. Iti may kapitulaeng kakabsat nga aldaw iti naramid ni Apo Dios anasantuan ken nasantuan a panagigimong. Ket iti dayta agundaway tapno aginana tayo agdayaw tayo nga rod ken kuana. Ket saan nga agtrabaho. Takunan nito'y maudi nga pasut na kakabsat. Di kayto agaramid iti trabaho kunan na panggedan. Niya po Dios nga mismo iti nangituyang kadaytoy nga aldaw. May kapitong aldaw. Awan iti karapatan iti tao. Nga mangituyang iti para iti Dios. Tati Dios iti nangituyang para ken kuana saan nga rod pakibiyangan dayta ti tao. No diket di ti Dios isu iti surutan tayo ngamin isu dayta iti agnanay na kinapudno nga ti tao sumurot laeng iti Dios. Saan nga ti Dios ti sumurot iti tao? No di ket di ti tao sumurot iti pagayatan wenno iti bilin iti Dios. Tapno maibilang nga si kaket Kristiyano nga minsursurutam ni Kristo wenno dayjay Dios pagserserbian tayo. Dayta gayam ken kapsat iti makunkuna nga panaginana wenno dayjay aldaw iti Sabado wenno iti may kapito nga aldaw. So dayta kabsat iti muna panaginana nga intayo adalan. Ti may kadua masarakan tayo kabsat iti chapter 28 iti Matthew 11 verse 28 iti Matthew kingana 29. Umay kayo kaniyak da kayo amin nga grigrigat ken madagdag sunan. Ta paginanaan kayto. Adtoy daytoy Dios. Agaw awis tumunggal may sa kana tayo. Aw-awisan na tayo nga umay wenno mapantayo ken kuana no siak ken da kayo ket marigrigatan iti panagbiag. Marigrigatan kadagiti adu a problema, adu a panubok. Kuno natoy umay kayo kaniyak da kayo madagdag sunan kuno na paginanaan kayto. Tapay ngamin iti verse 11 chapter 11 verse 29 kuno na alain nyo ti sangol ko kada kayo katag sursuro kayo kaniyak. Tasyak na imak ken napakumbabaak iti panagpuspusok ket makasarak kayto iti inana ama ipaay kadagiti kararwayo. Daytoy gayem ken kapsat dayjay wagas iti panagbiag niya po Dios. Dalagaan saan ang marigatan kakapsat takunan nito ay sursuro kay kaniyak. Dayjay sangol ko kunan na nalagaan gayem ken kapsat may sa daytoy alagman daytoy. No dati ket agtartrabaho tayo 24/7 itatan gayem ken kamsat saanen ngamin iti may kapitong aldaw aginana tayo. Saan nga iti buong nga makalawas ket agtartrabaho tayo. No di ket di adda may sa ngintuyang ni Apo Dios nga aldaw dayjay iti may kapito ket intuyang na nga panaginana tayo. When daytoy tayo nga malaganan. Tainton alaan tayo ti wagas iti panagbiag daytoy nga Dios. Kuno ni Apo Isus makainana tayo. Tapay saan tayo na masalungasing dayjay may kapat nga bilin. Kunan na diti maudi nga kapsat nga pasut na dito verse 29.
kuna na makasarak kayto iti inana a maipay kadagiti kararwayo. Daytoy nga rod iti maibilang a panaginana dagiti kararwa tayo iti panagaramid kadagiti naimbasulan wenno iti nailubungan nga banbanag. Ta iti wagas niya po Dios. Dayjay na espiritualan a banag isu daytoy iti wagas na. Gayem ken kabsat inton mapan tayo kan kuana ket suroten tayo dayjay wagas iti panagbiag na. Liklikan tayo ton iti agbasol. Ket no daman basol tayo adtoy daytoy Kristo. Daytoy Jesus sa dinaydayaw tayo. Anakasagana amang pakawan kada tayo. Ditoy tayo mabang-aran. Ngamin mapakawan. Ditoy tayo malaganan. Gagayam kin kapsat. Ngamin punasan ni Apo Dios dagiti labsing tayo. Ken iti dayta nga gundaway saanan nga datayo tagbiag no di ket din ni Kristo itagbiag kada tayo. Ket tayo wagas na isuntumoten iti surutan tayo. Ni saan tayo na makabaramid iti basol kakapsat. Ngamin ni Kristo iti agtalinad kada tayo. Ngamin ni Kristo ison iti mangituray kada tayo. Dayta iti panagbiag nga dan kini Kristo mainanaan nga roden iti kararwa tayo. Ket saanan nga agbasol gagayem din kaps. Kalpasan na daytoy nga aramidan tayo. Dayjay may katlong panaginana kunan iti Hebreo adda pay nga rod maysa panaginana may pay iti ili ti Dios da kayo kan kaniyak gayem gayem kapsat may bilang nga ili ti Dios may bilang nga tattao ni Apo Dios dati simrek iti panaginana kunan na isumot lang kadagiti simardeng kadagiti aramid ana imbasulan simardeng kakapsat naginanan daytoy bagi saanan nga agbasol tapay dayjay panaginana nga imbagbagan dayjay wagas iti panagbiag na. Kuna ito ay kasmet iti Dios si mardeng kadagiti aramid na. Idi ana marswa kakabsat. Iya pa nagtrabaho na. Umagawa tay nga road kuna ito ay tapno sumrek tay kadagiti panaginana tapno awan iti mapasag a maitulad dayjay metla akita ti kinasukir. No saan tayo makastrek kadagiti bagbaga ni Apo Hesus a panaginana. Daytoy bagbaga ni Apo Hesus sa panaginana. Daytoy panaginanan to, daytoy nga bagi, daytoy nga lubong kakapsat. Nga dagiti na isalakan at dadan iti langit. At dadan iti langit nga agin inana ngamin sa andan nga agbasol, sa andan nga agaramid, sa andan nga agtrabaho. At dadan iti langit nga nakabakasyon kakapsat. Dayon unag tayo iti agadal adan tayo iti 1,000 years. Nga bakasyon iti langit. Isu dayta makon ko na nga millennium kakapsat. Dayta ti inana dagiti maisalakan nga dada iti sidong iti Dios. Ket dagijay saan a makasali kadayta nga inana. Nga ibagbaga ni Apo Dios. Iyaw awis ni Apo Dios. Gayem kin kapsat. Saan tumot nga maisalakan. Ngamin ko na awan ko ma iti may tulad dayjay mutla kita ti kinasukir. Mapasag wenno mapapatay kahit nga sawen. Intun nagsukirak. Ijay palang umuna pa na ginana wano iti Sabado. Ket saan ko nga paginanaan iti bagik iti panagaramid iti basol. Ijay baga na ijay Matthew kakabsat nga inana iti kararwa. Jak tumot makastrek kada iti bagbaga ni Apo Dios sa panaginana. Saan nga diti rabaw ti dagano di ket di ijay langit. Tada ito'y kakabsat panaginana dagiti amin na may salakan sa langit. Taragagay ko gayam ken kapsat. Makadwa ka kadi kada ito'y langit nga panaginana ngayon baga ni Apo Hesus. Yam saan tayo ito makastrek sa jay a panaginana. No, saan nga una nga aramidan tayo dagiti pagayatan na a panaginana. Wano iti may kapat nga bilin nga iso ti aldaw ti Sabado. Wano iti parag sardeng tayo nga garamid iti na imbasulan. Tapno da iti bagi tayo, wano da iti kararwa tayo ang ginanan nga garamiden kakabsat iti basol. Inton ada tayo sa langit kuna nga mismo ni Apo Hesus wano ni Apo Dios. Daytoy kuna na iti panaginanak. Daytoy iti panaginanak. Takuna iti amin nga tao mayto kagkararag iti sangwana. Anyang aldaw dayta kuna na. Iti chapter 66 iti Isaiah verse 22 ken 23. Makita tayo, mabasa tayo ijay. Nga iti aldaw ti Sabado,
maurnong ti amin na naisalakan, kani iti amin na sa nga parsuan, tapno daydayaw da kini Apo Dios. Iti aldaw pa na ginanawan, iti aldaw iti Sabad. Gayam gin ka siya, yawis ko gan ka. Daytoy tagnanayo na namnama, saan nga nabalbaliwan ka kapsat? Daytoy tagnanayo na kinapudno, mangted inanama tumunggal may sa kalatay. Nga inted niya po Dios, daytoy panaginan. Sakmay nga rod, nga intayo kararag, dawatak man iti panagkanta ni Tay Balasang ko, kaya ni Mrs. ko gagayam gin ka kapsat. Sabato'y pinaspasan, mula ng mundo'y nilalang. Ito rin ang kapanghinahan hanggang sa langit na bayan. Ikaw ba'y nanginginig sa araw na ito? Di niya ito binago bilang tanda sa'yo. Ito'y ating ingatan na may kabanalan. Itong araw ng Sanglinggo, ito'y banal na Sabado. Huwag ka nang mag-alinlangan sa tunay na kapangyarihan. Kamay ng Diyos ang nagbigay, dapat susuwan. Ang Sabato'y pinaspasan, mula ng mundo'y nilalang. Ito rin ang kapanghinahan hanggang sa langit na bayan. Ipangilin mo ito bilang tanda ng Diyos sa'yo. Kakrarat tayo. O Diyos, amami nga nalangitan. Iti daytoy apong oras, dawatin mi kadi iti panakiandam kada kami. Agtoy maminsan pa'y nadalmi dagiti saso. Namuan mi apo dagiti agnanayon na kinapud mo. Amang tud namnama tumunggal may sa kada kami. O Diyos, amami nga nalangitan. Iti daytoy apo kadi nga oras iti rabii wano iti aldaw. Dawatan mi kadikan ka o Dios benisyonam dagiti kakapsat gagayam nga nagdengeg wano nagbuya. Dila mabalin patub karma po iti pamatida pakinakam da o Dios amang salimot-mat ka daytoy aldaw mo na santuan. Asika amis mo apo iti nang ituya. Ket makita man o Dios dagiti adu anak basulan kinagkurangan. Iti daytoy matlang kadi apo nga kanito pakawanam kadi dagiti adu nga nagbasulan ni wano nagkurangan bikan ka. Sa batemot kadi apo dagiti kasapulan dagiti nga kakabsat. So daytoy apo ket may panggap iti salunat nila mabalin ipatay mo iti imam kadakwada sa dinuman apo iti anday tata. May panggap o Dios iti pamirak nila mabalin ipasarak mo kadakwada pabirok mo kadakwada dagiti pamayan tapno iti kastaket madad gubuayan iti abasto dayti nga tao. So dayti mo tapo ket relasyon mi iti padami nga tao dila mabalin sika ti mang benisyon o Dios. Ket maminsan pay mabalin mi apo iti kakayamot akag kakabsat
Minsan pa'y o Diyos, tumagkar apo iti relasyon mi tumunggal may sa kagrunan na po iti pamilya mi. Uray pa'y kadi apo, iti relasyon mi kan ka. Iti na ito apo nga oras, dawatan mi nga rod. Iti nananay, apa na iparukpok, iti Espiritu Santum kada kami. At tapno mas tamabalinan mi apo ti lumaban, kadagiti umay apo nga panubok iti panagay. At ito apo dagiti kakupsat mi, gandada apo iti balasyo tao. At ayaw da apo kadagiti patpatag na iti biyag. Di lumabalin ipariknam kadakwada iti nananay nga ayat mo, babae na po iti panangarakop mo kadakwada. Ipariknam kadi o Diyos, nga sandang agmaymaysa. Nga dada o Diyos, dagiti ayatan da iti biyag, iti Pilipinas, ada mangipatpatag kadakwada. Babae na po iti ayat mo nga rod, kaya iti parabor mo. Dawatan mi amin na gito, iti kay karyan, iti nasamid anagan, niya po may Jesus. Ito yung pag-rabitiyo, kung nagkaldaw tayo, great may kapsat. Ito yung tigabla sa tiyo ti Apo, di pasurabang pumakpakada, maminsan pa, kada kayo kapsat. Ay, oras tayo.